Khai le guai khangnote a dingin a diakdiak in ah tuhun leitung khantohna tawh kizui in ah online sum ngah theihna tuamtuam tampi tak hong om in ah, ahi zongin ah hih a diakdiak in ah ei Zomite bang ci lehang hih leitung khantohna i hong phak zawh zong sawt nai lo in ah online zat dan kisiam nai khol lo hi. Tu laitakin ah Facebook bang tawh gen lehang content monetization i cih tua tawh mi tampi takin sum zong nuam in a hanciam zong tampi tak ki-om hi. Ahi zongin ah hih banga leitung khantohna tawh kizui a sum ol ngah theihna, online sum ngah theihna te i sep nop leh i phawk ding a thupi mahmah in bang hiam cih leh i minsiat nading le i vangbei nading le i pumpi i zat khak het loh ding thupi mahmah hi. Bang hang hiam cih leh ei Zomite pen a nungta Pasian bia, a zahtak huai Pasian bia i hih manin ah tua bangin ah sum le i lim i vang le i Pasian min i zat khak het loh ding thupi mahmah hi. A diakdiak in ah khangno tampi takte sung panin ah gen ni ci lehang numeite bang pen kidop huai zaw hi. Puan kilawm lo a muh thadah huai, mi muh dinga kilawm lo zah donga puan silh niak tente tawh man post cih ahi zongin ah, video post cih ahi zongin ah tuate i kidop ding thupi mahmah hi. Bang hang hiam cih leh tua banga mi lunglutna i deih luatna in zong ei vang, ei lim le vang hong kiamsak thei ahih manin ah tua khat khangno online pana sum zong nuamte a dingin tua i lim i vang le i pumpite i zat khial het loh ding thupi mahmah hi cih tuate hong hawmsawn nuam hi. Lungdam.